Ministériu Finansas no Komisaun Funsaun Públika aprezenta dadus ne'ebé la hanesan kona-ba númeru asesór internasionál iha Timor-Leste. Vise-Ministra Finansas hateten, tuir dadus ne'ebé Ministériu Finansas iha, asesór internasionál 100 resin, tanba ne'e sei konfirma hikas dadus ne'e ba Komisaun Funsaun Públika. Governante ne'e hato'o lia hirak ne'e bainhira jornalista sira konfirma kona-ba númeru asesór internasionál ne'ebé Komisaun Funsaun Públika fó sai katak 700 resin. 700 ne'e ba ami Ministériu Finansas ne'e haree la hanesan ne'e númeru ne'e, ita presiza kruza ne'e ka. Presiza konfirma lai ho dadus Funsaun Públika, ho mós dadus sira ne'ebé mak durante ne'e iha ona iha sistema payroll. Ne'e mak ohin dehan tuir ha'u-nia hatene to'o iha 2025 ne'e cento e tal. Cento e tal. Mas hakarak númeru serteza, ita presiza konfirma. Ne'e ha'u ko'alia kona-ba internasionál de'it. Internasionál. Se asesór rua ne'e hamutuk mak ida ohin 700, parese loos. Tanba balu ne'e technical assistant, mas dala ruma ema kategoriza asesór nasionál. Ne'ebé presiza haree. O asesór internasionál balu, selu husi parseiru sira. Ne'e ita labele konsidera, tanba sira ema mak selu, ne'e? Nune'e mós kestiona kona-ba informasaun relativamente ho asesór balun ne'ebé servisu iha instituisaun públiku, maibé uza pasaporte estranjeiru hodi hetan kontratu nu'udar asesór internasionál, mak governante ne'e esplika katak kona-ba kestaun ne'e presiza verifika iha baze de dadus. Mas ita presiza verifika, ne'e? Tanba iha sistema payroll, loloos imi hetan dadus iha payroll. Sira sistema payroll ne'e ita klasifika tiha. Asesór internasionál, asesór nasionál, ne'e sira-ne'e ita klasifika ketak-ketak. Ne'ebé ita-boot sira bele hetan dadus. Antes ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika informa katak sira simu ona lista husi liñas ministeriais kona-ba kuantidade asesór internasionál, asesór nasionál, no funsionáriu kazuais, no funsionáriu kazuál sira ne'ebé ministériu sira rekruta. Iha lista ne'e hatudu asesór internasionál hamutuk 740, asesór nasionál hamutuk 202, no funsionáriu kazuál 15.000 liu, nune'e iha tempu badak Komisaun Funsaun Públika sei hasai fali lista ida ba liñas ministeriais sira atu verifika ho detallu, hodi bele hatene númeru fiksu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.